Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyo amin, welcome sa satuya pong programang Bicol Connection. Aldaw kita nin Miyerkules, kit sa 18 na kita padi madali unsa ng maray. 1-18, pwedeng tayaan pala ni ngunyan padi. Tapos manggana baga, magluwas ang numerong ini. Sayang. Hoy, sa lado technical, ang sa kong idol, bagong guli, Bagay na bagay kan sa iyang t-shirt na RPN DZKI, kulay white. Pero kay eskulano pa di, sa bago ko papigpaparahili. Kading chat niya ako, pero eskulanong nakaputing t-shirt. Ang logo niya, RPN DZKI. Yaon po sa partner ko digdi. Sa technical, idol engineer Charlie Binabra. Yaon man po sa information si Aldrin Orlanda. Sa opisina, yaon dyan ang magayong-gayon, sexy. Si Ma'am Kayla Ligasyon, ang samoyang admin manager and finance manager. Yaon sa transmitter site, si Engineer Felix Lagrimas, asin ang samoyang maskuladong PSG naman, si Antonio Tony Matic Saison. Hoy, belated happy birthday kay Sir Tony Aguilar. Dating chief technician kan RPN DZKI, nag-celebrate kan sa iyang kumpleanyo, kasudma. More birthdays to come, sir. Ay, dahil lamang nanamitan so handa ni Sir Tony pala. Inipon sa endong Kabicol Connection, Joey Habana Lim, sa lawasan sa tuyang mga karonda. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. At yan bad makaulay ta po, ma-interview ta ang pinakamagayunon. Ala Bea Alonso, kan banwaan po ni Nabua, kan sanggunian na bayan, si Councilor Manhol Oxiano Luzon. Nakaulay ko kasudma. Nako, wad, agadong ko daw ang cellphone number mo. Ako lang takaudma. Sa kuyang programa, interview ang takado nga niya ako. Iyong Sir Joey. Kaya hanapanapong ko daw digden sa imong cellphone number konsyala. Ini pati si konsyala, dakol na tatabangan ng mga senior citizens, libre ang mga frame kang eyeglass ninda dyan. Ang mga PWD, lalo ito mga bedridden na, padagon siyang tinata ng mga grocery item. Pati ini mga yaon sa lado kan transport sector, lalo na sa mga trimobile.
kay mobile driver, yan. Saka igwas siyang padrinohan na ordinansa. Saka kung ano pang mga resolusyon ang sa iyang pinagpasa. Gayan performance accomplishment niya. Pagulay-ulayan ta po yan. Uratyan sa laukan sa tuya pong program. Sa mga Mr. and Mrs. na masilibrar kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indo. Sa mga masilibrar kan sa indang kapiyastahan, happy fiesta. At yan po, i-replay ko man ang interview ko kay City Administrator Attorney Nonoy Wapirina. Attorney Wapi, ang working City Administrator kan Syudad din Iriga. Katakod kan sa enda pong pag-travel, pasiring po sa party kan Cebu, sa ibanan ang alkalde, kana syudad, si Mayor Rex Oliva, sinibang miyembros kan Sanggunian Panglungsod. Kaya po baga, dahil po nadago ang regular session kasudma, aldaw na Martes, bakong mayong quorum. Kaya, Huwebes na po, sa aga na ang regular session gigibo na lang. As per Vice Mayor Itzildi Maywat, ang reply niya sa kuya. Daw, sige lang anringkan na cellphone baga ni Kunsyal Manol Oxiano Luzon. Sabi ko pakisimbag ta si Joey ini ma-interview sa imo. Yan. Okay, sa bilog na rin kunada, banwaan kan bula. Good morning. Mayor Megay Ibasco, good morning. Si dyan sa Partikan Balatan, dahil lamang kita nakakapag-interview dyan. Good morning, Sendo. Sa Partikan Bao, good morning. Hello, good morning. Nauna po sa linya sa tuyang pinaka may gus, top-notcher councilor, ala B. Alonso Cagayon. Maray an record, maray an performance sa Sanggunian Bayan kan Nabuo Camarinesor, Honorable Councilor Manol Oxiano Luzon. Good morning, ma'am. Enot. Kung siya Morning po, Sir Joey. Mabalos ka mo lang ray na kuha. Introduction ka na po. Lang ray na pag-irong. Aram ko, gusto mo giraray magpasalamat sa dakulao na maray na mandatong butong na-receive mo last election. Ikaan pa number 1, top-notcher councilor kan mga taga Naboa. Siguro, aram ko na napipil mo pang kaugmahan. As in, gusto mo pa nanggad magpasalamat. Go ahead po. Ano po, Papa, Sir Joey, bali, dili ko po talaga ine-expect na ako po pagkabubutuhan para maging usad pong top-notcher sa di po banwaan na bata, dahil man po na pwedeng maging top-notcher. Pero dahil po siguro sa milagro man ni mahal na Diyos, ako po tinawan sa malang duag pong boto, pamangangoy kong taga-Naboa, pinagkatiwalaan po mga kanilang sagradong boto, Sir Joey. Kaya dawa po nga ni Amo Dodrico ini-expect, grabe po ang kamumuyan ko, ipinagkatiwala ni Raso kanyang tiwala para ako ibalik lang sa pagiging municipal kagawad sa Dibanwaan. Iyo po. Sa roo po sa pinaghangaan sa imo, dakul kang natatabangan ng mga
kaya man nangurog na ito pong pananao mo po baganin mga eyeglasses, lalo na yung mga frame sa mga senior citizens, as in tabang mo sa mga PWDs, lalo ito mga bedridden na padagos na sinusustineran mo ng mga grocery items, as in iba pa, as in ining mga transport sector, nangurog na yung mga drivers sa Trimobile, padagos mo po dasin dang tinatabangan, kaya grabe po ang pasasalamat sa imo, Konsyal. Ano po, Sir Joey, bali po, and retirees. Ano po na tawas ko lead to blindness na po. Kumbaga sa kuwa uri na, kinkuno uri na sa kamig iyan, da naman magiginibo. Operation, dawa po nga ni operaran, da naman sa na magiginibo. Lalo na po king glaucoma po, case ka o sa da pasyente. Lalo po, iba po, pinag-i-ignore nila, pinagsama si pasyente. Pero, po, naman usad na tamo. Pero po, usad na mata. Once po na maraot and cannot be cured by operation, una na po mata na pwedeng maibutangsan, na pwedeng maibalik, mai-restore usad na pagsilong usad na tao. Wala pong sakit talaga. Lalo na po nga ni, Sir Joey, Opo. pag brown out, Nako. sa tikman na minutong brown out, malang sakit, kadakol ng reklamo katawo. Uno paraw kan habang buhay na brown out, pag silong katawo, malapong irak ka mga pikit na mata. Yung totoo po yan, masakit magkarap-karap sa kadikluman. Dahil mo Ano mahihiling po, ang kagayunan Sir kang kinaban. Joey. Mm-mm. Amo po, Sir Joey. Kaya, irak sa Diyos, at pagbabarangay ko nagkakapira po sa mga na check up po, na critical stage na po. So kamutangan ko mata nira, namumula ngaya, una sore eyes, buko nga na pana sore eyes, glaucoma. Ipinag-refer ko po sa usad na specialista, irak sa Diyos nag-iyan sa di po nga ni ko, usad na semana nag-iyan sa usad na ni-refer ko. Sabi nira, sabi nga ni Dr. Pardinya sa Tuinaga, sabi nga yakala ko, maray nga ni ngayang naagapan, pwede pang madara sa bulong, pero mauban na bulungan. Maray sanayan, Sir Joey, saan ko ipig para pabulong, kaya ako po nagpasar sa usad kong ordinansa. Okay. Bali po, susapon po, nasa sponsorship, nag-sponsorship speech na po ako, manungod ko ordinansa ko, ta kami po, nagkaag ko session ko susapon, kuha na po ako sa sponsorship speech para po maipaliwanag ko man kinulo ko ta nagpapasar ka na August as Sight Saving Month kadip anuaan para po makaayat man po ako sa tabang kadi ka na tong nabubutang mayor na matabangan man aka na kong programa tadakol po kaya ang mga taga-Nabuang i-problema sa mata dahil po sa kasakitan sa sintabo. Ano po ang pinakang title kan propose sa ordinance mo, Konsyal? Ang title po, an ordinance proposing August as Sight Saving Month in Nabua, in the municipality of Nabua. August, month of August. Sight saving. Month of August, Sight Saving Month. Sight saving month. Magayon pong programa yan, Konsyal. At least siguro, ano po nangyari? Nailoob ko po, nag-speech po ako para maipaliwanag ko man po sa mga kamiyembro ko asin sa gabos na sa mga taga-Nabua naka-live po kami, kinuno ta nagpapasar po ako kan. Kumbaga po, dahil po sa nabayad ko, dahil po sa nabayad kong taga-Nabua na i-problema sa mata. And then, dahil po kung mga problema sa mata, diri ko man po kayang suluhan, Sir Joey, Opo. na mapabulong sira, hanggang reference na po, hanggang check-up, free check-up.
kumbaga nakakaminos na sa naka-check up ko and critical na madaling ma-refer. Ang problema, once na i-refer, kaipuan sa Sintabo, na Correct. naman po ako kan i-maintain. An po kaipuan ko atabang ka LGU through our municipal mayor first, Attorney Fer Simbulan. Kung maisiya na to ni Attorney Fer, ni Mayor Fer, Opo. wala niya ka kumuyata, gusto talaga niyang tumabang. Sabi na pati ka na ko ni Mayor Fer, malangaya dito na ray ngaya madi dito na ordinansa aton, lalong-lalo na ngaya mata malaka importante. Totoo po. Kaya iya, kawiling niyang magtabang para kinunuman ko nung maitatabang nira financially ka mga problema sa mata, willing niya once na maipasa ordinance. Iyan po, magiging included na po ini. Ano pa naging reaction pa lang kan mga pag-iriba mong members kan na konseyo? Actually, for interpellation pa po next Tuesday, kaya lang po absent po ako kay next Tuesday, Sir Joey. Okay. Dahil po, ako po, pamamanila po ako, mig-leave po, file po ako sa leave for Tuesday. Dahil po, so igin ko pong burang, iatod ko man pong iyan sa ibang bansa, flight na po ka Domingo. Okay. Iatod ko man po para po mabayan ko man paggalin ka ikin ko. Ay, iya po. Oh, happy... tabiling na lang. Happy flight and have a safe flight na lang sa igin po, Konsyal. Salamat po. Pero Konsyal, Salamat po, Sir Joey. ini po, kuning kaso, maipasar na ining ordinansang pinagkadrinuhan mo, kaipuan kayo makabali sa annual budget, purpose annual budget, mga taonan lamang kuning parang budget o fundings. Amo po, ngayon pong 2023 uda pa po. 2024, baad po maikuha, sigurado po ano matatawan po sa budget dahil po sa katabangan man po kakanatong nabubutang municipal mayor Attorney Fer Simbulan. Sa Rinconada po, garo ika pa lang po ang pinakaenot na konsyal na nakaisip na magpasar ni na month of August is a savings site. Ano po? Visual, oo. Vision Saving Month. Yeah. Ano po kaya, ibang banwaan, sa ibang lugar, sa Bohol, agko na po sira. Ay, kuha na Kaya po, nakuha oo. po ako, nakuha po ako, malaman na supog na ako bilang usad optometrist, uno ko ta diri nagpapasar ka, na nag-ag po man ako programa, nabayad ko, nagakulaan na nga ipong taga-nabuwa, na matabangan man sa financial aid, na amo yan sabing, hanggang check up ako. Pero kaipuan so i-refer, ula man sintabo. Kaya kaipuan man po sa financial aid coming from the LGU of Nabua. Correct. Amo nga ni Answer Joey. Ang matabangan nindo po kan lokal na gobyerno ning at least pabalonan ning mga 20,000, nagray na po baga, di ba? Amo dawa po nga ni gatikot sa Or basta 10,000, basang galin. 5,000. Oh, di ba? Basta Basta mil. galin sa di LGU. Yeah. Mga po kamo ya. Once na matawan sa bulong na po pwedeng makapundo kapag duag ka, glaucoma or cataract, wala na po ka nakatabangan sa tao. Iyo po. Tapos po, agko po ako sa na pasyente, grabe po, sugrado po niya. Minus 2,000. Sus, Marisa. Yung diri na yung makabayad talaga kasi nagrarap-rap na po iya sa taginabang sarita. Tapos po, pinagkuha ko po iya ina bali, usad pa po adto sa usad na prospect kong katabangan. Tinawan ko po iya, sabi ko, tawan ka sa free frame. Pero anya na kong lens, diri ko na kaya, kan pwede mag-et man yan ako ikaw sa ibang tao. Opo. Nga, pero amayan sabi, uda man gid nagbuko, kaya usad adto sa kukuha ko. Tinandaan ko pong tao, tamala po kantong buot man pati. Oh, I see. Oo. Willing talaga yung makabayad. And kayang pang makabayad once na kuha through the help of eyeglasses. Correct. Napaka-quality, napakagayon po kan sa emong proposed ordinance na gusto mong maipasar dyan po sa Sangguniang Bayan. Ang orog ng si Mayor may pangako na very much willing to help you financially kan sa emong pong ordinance. Lamang no po ni Mayor Fer na kay puwan man talaga ka mga taga-Nabua. Opo, saro pa po, Konsyala. Ang barita ko, dakulang tabang na naman ang sa emong proposed ordinance dyan sa Nabua, lalo na po ang Nabua is one of the sabihin ng basin town or catches itong nagsasalukan na mga tubig uran na nagkakaigwa ng tubig baha. So para maulang ini or ma-prevent
gusto mong sabihin magtanom ang mga bagong ikasal bago pa man ito makuha ang marriage certificate sa munisipyo. Ang pupuan isusunod kong kuha ordinance na ipopropose ko na kuha namang naku po kaya Sir Joey na nauudaan na kita sa mga kahoy, gagatikot na akawoy. And easy taman po na air, amoy number 1 na kaipuan sa tawo. Nguwan, gagatikot na po, nagkukuha, tapos an po bagang soil erosion dahil man po an sa kakulangan sa tanom. Kaya naisip ko, para nga na po, magkaagkuman. Ay naputol po kita konsyal ha, pasensya na ta, aram po nindo, mga tuga ang konsyal, an sa kuyang load, anlikol sana. Maray ko nakaplan na ko ta na pa di ano ha. Anyway, pasensya na naka-anlikol lang po ako konsyal. Go ahead po. Opo. Hello. Opo, kasi nahang ko po kaya na pauno ko raw ma-encourage ang mga taong magtanom. Naisip ko na unawan ako kin mag-propose nga ako sa ordinance sa pagtatanom. Ngunga, nagka-istorya man kin ako si ading malaka aktibong little mayor na si Mr. Joji Dasilio. Okay. Sabi na, mag-ordinance nga ni ngaya ka sa Arugan. Sabi ko man, naisip ko man nga ni Ann, kaya lang, nag-suggest niya, magkuha ngaya sa sa marriage license. Amo nga na ko ba isa na. Na pag-isip-isip ko, kaipuan na talaga yan na ipasar. Tauno, malapong grabe kalabidad na nangyayari sa nasyon. Malapong dakol, tapos, and at the same time, kadakol ka na mamatian ka mga tao. Through clean air, easy ko, maibabalik luway-luway, ay malapamumuway, aron po panahon po mga kurang negatifo ang mga kamatian. Sige po, konsyal, halimbawa, maipasar pa yan, ini pong pagtanom kan mag-agom, anong klaseng, saan ka ma-disponer ng mga pantanom na po ning kahoy na mga hard lumber, ay mga hardwood, ito bagang mga maray na klaseng pananom para po at least mag-agong pirang po ang itatanom nila bago pa makuha ang marriage contract. Pandua, ano po ini itong mga ikakasal lang sa mayor or kabali itong mga ikakasal sa simbahan asin man sa west basta residente ka na banuan po ka na po ha? Apo. Padiri po nila makukupo marriage license nila na uda certification coming from the barangay officials, barangay captain, na sira nagtanom, ang kusira tinanom. Once po na mga kinasal po baga po man na residente, ang kumbaga sa mga nag-aarkila sa naman. Opo. Uda ragang matanuman. Opo. Provided po na agko barangay, ituldong tatamnan nira. Ayo, tama ano. Oo, sakto sira. As long as na agko po certification coming from the barangay and signed by barangay captain, pwede po nilang makukuha license. Paano po kung mayo ang pantanom an mag-agom an ma-provide po kanyan barangay? Nilang mag-disponer, kaipuan po nilang ma-disponer mag-disponer sana talaga. Sira po amig provide. Kaya LGU uda gagastuson, kundi mga kakasalon, naman pag Sir Joey, magtanong sa langka, magtanong sa santol. Correct. Gandamanan, benefits kan, gandaman, prutas kan, siraman mikusi. Saka pwede man kita mag-recommend kung siyal, ang Department of Agriculture, kadakol available na pantanom po dyan. Mga fruit-bearing trees. Kadakol dyan. Pwede man po. Kaya, kung baga sa kuha, Sir Joey, nasa kanda na puan. Pero diri ma-release marriage license nila once na uda certification coming from the barangay na agpo po sila tinanom. Maximum of 5 trees. Okay. Pero po, kung siyal, ano ang saklaw kan sa imong purpose ordinance na ini? Dumal lang sa mga ikinakasal sa alkalde, sa mayor. Pwede po, pakaipuan man po nila marriage license. Ngamin man po Ngamin man, pati itong mga ikinasal sa simbahan, ikinasal sa judge, sa ibang religion. Sa ibang religion. Kami ko po man sirang marriage license namin man po mig-agi. Ay, iyo Kami po, ko po sa marriage license. Oo, ta-license sa kaipuan. Dakulang tabang sa environment, ang sa imo pong ining proposed ordinance ka, konsyal. Super. Wala po kayo na, makatatabang po talaga yan. And,
kanda man na benepisyo kan, lalo na kin fruit bearing trees, siraman po amig pag magbumayan, pasalamat pa sila. And masasabi nila, amo di tinanong po bagong kasalon kami, nguwan na nagbubunga na, o perang taon na kaya di. Nagray na po baga Sir Joey. Ma-anniversary ang kasal kan magago, ma-anniversary man ang tinanom. Yan, ako po baga. Gulping handa. Saka ako po sasabihin, mga uy, dakulo na ngayon, arog na ngayon kami kadig kauban na nag-inakuman. Diba? Amo mananggad kansal magaya. Kaya sabi ko nga ni Agong ko maisip ko manan, sabi ko, Daddy, dapat nga na ko ka-anibersaryo na magtanungan kita. Yan. Ano ba ngayang ordinansa mo ipinagpo-propose bagong kasal, Bagong pakasalan mo ng ganyan. Yeah. 20 silver wedding anniversary. Ayaw mo hanggang kansal. Ay, kansala. Tapos na kami. Magkakain po, mga dikalidad ang sa mong. May barita pa ako na igwa ka pang nakapreparar na at least 3 resolutions. Ano po yan, mga Bali po. Rapor. Bali, ato, Sir Joey, commending sa mga 2, darwa po, na outstanding teachers po. Si Ma'am Leia Nalyurin, outstanding teacher po, nakabase po yan sa Central Pilot School, and si Sir Pong Bermejo, Ricardo Bermejo, mga most outstanding teacher po sila, sa tuman po yan nakabase Santo Domingo Elementary School. Opo. Tapos po, most outstanding PSDS, si Ma'am Argarin. Ay, very good. Congratulations po sa Ako po. tatawan mo Tapos pala po, sindaning sa pagin ng resolution ng Ako po. commendation. And then, bali, 5 po pala, tapos si Ma'am Libet Moralde, Fajardo Moralde po, sa La Purísima National High School, bali most excellence in award, in school award siguro ito nalingawan ko. So, basta sa excellence school. Ano bang itinatawag ng LGU? Plaque of recognition ba yan? And cash? Plaque of recognition and cash. Ay, very good. Bakit pumatawan pa po sa cash? Baka dagdagan pa ni Through Mayor. our municipal mayor, ni sabi nagnasa nga ni si Mading Lea, sabi ngayon ni Mayor, handa na itatao ka na kung 5,000 ni Mayor. Ayun. Pero ngaya ko no, handaan mo man na 10,000. Ayubon mo sa nananakuhaan Mading Lea. Tapos saan pa po, Sir Joey, Okay saan po. pong igin na taga Nabua na kukomment man po dahil po top 5 po iya sa Jose Rizal Award. Ay, very Wala pong talinong congratulations. igin, si Annalyn Sayin. Wala po niyang talinong igin, wala po maning mga na magiging summa cum laude po iya, future summa cum laude nga na graduation niya. Usad pa po, wala po ka natibay ta magiging estudyante niya, call center pa po iya. Matibay po. So, dakulang honra po Oo. sa Banwaang Kanabuha. Kaya ang sa endo pong Ako commendation na yan, na proposal, ayan, resolution na ipapasar mo po, dakulang honra as in pagbisto sa mga sa mga kababayan nindo sa Nabuha na natataan po considering pong recognition. Actually po, so iba nga si Attorney Gerald po noon, nagsabi ka na, Madi, honra tangaya, i-honor tangaya ding arrogant. Amo na po pa dito magkuha. Kaya kaming darwa principal sponsor. Kasi Attorney G, amo nag-suggest ka na po. Tapos nagtabang kami nag-gibo sa resolution para maikuha. Iyo po. May duwa pa po. Ika na ngaya magpasar. Baguan ngaya ka na. O kaya kami po principal sponsor. Duwa po, ano duwa? Ano po itong duwa pa na resolution? Amo po nga nagdo so darwa. So, commending Ma'am Leia Lurin, Okay. most outstanding teacher. Tapos si Sir Bermejo, outstanding teacher. Okay. Tapos Ma'am Libet, sa school, Excellence in School Award. Tapos Miss Sayen, Annalyn Sayen. So, top 5, Jose Rizal Award po. Ayun po, may makita ko siya. Po. Ining barita ko, ikaw kang ginigibong tabang sa mga kakian dyan sa mga estudyante, nangurog na mga kakian. Nabo mong maging malnourished ang mga kakian sa Nabuha. Padagos dapo ang sa imong feeding program, kunsyal.
amo po Sir Joey, sinasabay ko po ka na optical visual screening ko, nagfi-feed pa po ako. Dawa isa pwedeng mag-iyansan para mag-snack, lalong-lalo na mga gurang and mga ikin. Ay, very good. Ano po? Apa, So, grabing pagmamahal mo, konsyal, sa mga kababayan mo, binabalosan mo ng maray na serbisyo, ang dakulao na maray na mandatong itinao sa mo. Ano ni, sinyalis daw po ini na baka hagadong kan mga taga-Nabuha na next election, you run for the position of Vice Mayor. Anong reaction mo kaya? Diri po, Sir Joey, abo naman ako. Hakapatuloy, medyo masakit man ta nababa nga adi kuwawa, nag-aaling pa po, narumog mo po ako po. Siduwa mo mo pa. Okay man, nagkukulit po nguwan po, Sir Joey, po kaya isip mo po, Sir Joey, ka-istorya ko, medyo nauuban na, medyo madaldal talaga ako, Sir Joey. Okay lang po. Ginigibo ko po, Sir Joey, di ako ka nag-aayat sa kabalos or uno pa man naiim kong higher position. Okay. Iniisip ko kaya, Sir Joey, kinuno na obligasyon ko bilang municipal kagawad. Okay. And kinuno sa ipinangako ko, abo kaya ako, Sir Joey, magpapara. So, nangako ako, susudyaon ako. And babayad ko man, kaya ko man sanang tumabang, uno ta diri ko matabangan. Correct. Nuwan, Sir Joey, buko man sa pagkuko, amuan ato na i-istorya ko, na so, si Amang Diyos nagbabalos na sa naman sana ko, tinatawan man ako sa gatikot na swerte, amo po manian, na malaman ka imposible, igin kong burak, buko man sa pag-abla, Sir Joey. Opo. Wala ka imposible makapa-Amerika. Pero uno, natawan ni Amang Diyos na makapa-Amerika. Eh, congrats, ano His po? guidance na malako ka imposible dapat kadakol po ka diri natatawan sa chance na makalusot sa US Embassy. Pero through my prayers and siguro sa tabang na ni Amang Diyos, milagro po talaga binabaoy. Ibinabalik po sa emo, umaapaw na biyaya sa mga sharing kan sa emong pag-share kan sa emong blessings. Ako na sa namanan kinuha ko, wala ka imposible. Istorya ko igin ko, mami, dakol ngayon so pinagbabalik sa passport, sabi ko ngayon, daradara ko ngayon sa kuros, sabi ko, ama pa, pag milagruan mo man ako. Itinauman, so biyaya ko, igin ko, irak sa Diyos na kapasariya, pinasariya ko, konsul, kaya irak sa Diyos, migalin na po nganing wana Domingo. Iyo po, oo. Usad pa pong biyaya, so igin ko man na lalaki, irak sa Diyos, nakalog man sa trabaho sa airline. Kaya sabi ko, grabe po nga pala na ginigil blessings, ko. konsyal. Grabing blessing Sir tinaw sa emo Joey. kan sa itong Kaya sabi ko kagarangan. nga dahil nga kabto, di man ako nag-aayat. Kaya amo na iniisip ko, ginigibo ko sa pagtabang. Sa Amang Diyos man nagbabalos, di man ako Ay, naputol na naman kita, konsyal. Pasensya na naputol po ang sa tong line. Pero, apo dan taka po giraray para maipadagos taan sa tong pagulay-ulay sa lawgang programa. Pasensya na, konsyal. Go ahead po giraray. Amo po, ang kaya isip po ninyo mga ngud kong kamanwa, pag nangadji, si Amang Diyos na mamang nukugisong. Talagang nababayad man talaga kita, naniniwala talaga ako na uda imposible. Saan milagro kan mahal na Diyos. Kaya kinuno man na mga problema tang presenting one, di kita maudaan sa Pag-asa. maudaan Laom. sa ikan sa paglaom. Opo. Kaya ako man nang gadan itataong grasya ka na to ni Amang Diyos. Basta diri kita malingaw talagang mga G. Pirming magpasalamat, dawa iton problemado kita sa panintabo, problemado sa kinuno ka natural manan. Amo Kaya po. sa pagbuhay-buhay problema. Kakaiyan man kada na basang ika problema pagkakaroon na sa out of this world na. Oo, Maray man manang nang po baga ako mga problema. Pero through the guidance of our Lord, amo yan sabing uda imposible ka ako na mamati ko. Isipan mo na sana si Joey sa pagkandidato ko. Opo. As in, nagparapangagisa na talaga ako po eleksyon ko, lalo na po election day, ako ginibo magrosaryo. Omo po. Nagparalaom sa nato. Talaga, milagro talaga niya. Saka Amang ang Diyos. bendisyon po sa emo ni Father Oxiano, mabertod man naman ay. Amo po. Amo po, manangod kong padi, udaaman ibang ginibo, ipangadji na sa Yan, naman. oo. Pangadji kami, tayo si Manaya, mga problema po, mga nangyayari sa buhay, o daw talaga imposible kay Amang Diyos. Kaya
grabe ka pasalamatan ko kay Amang Diyos, tadawa makasalanan man ako tao, itinatao ka grasya ngamin na inaayat ko, luway-luway man na itinatao. Kaya grabe talaga. Ika po, konsyala, nagtutubod ka na if destiny commands you, you must obey. Alin po? If destiny commands you, you must obey. Depende po ang Sir Joey. Depende yan, Sir Joey. Pag alanganin na. Pag-alanganin pala. Magiging mahulog sa bukid. O, kaya mo man na mag-pray, no? Di ka magpahulog sa bukid. Yung walang ganda, no? You're very well said. Okay. Ang apo ko ay... Gagawa. ko mag-storya. Kaya Okay. dahil maskada. Hihibik na ang apo ko. Sige po, thank you so much, konsyala. For this day na in-interview mo ako. God Okay. bless. God bless po. Okay, regards to your family na lang, sa mga apo. Mabalo, Sir Okay. Joey. Mabalo sa kadakol. Bye-bye. Bye-bye, okay. Mga tugang, si Honorable Councilor Manuel Oxiano Luzon, kana banwaan po ni Nabo Acamarinisur, top-notcher Municipal Councilor kan Sangguniang Bayan, kana Nabo Acamarinisur, kadakol kitang nako ang information po sa iya, salag po kan sa tuyang programa. At yan po, ipapadangog ko man sa endo, ang pakikipag-ulay kan sa endong lingkod sa Maygos, Working City Administrator kan Siyudad kan Iriga, si Attorney Wapi, Attorney Nonoy Uwapirina. Karatsan lang po yan, ilalaog mo lang ni paring siya ang mga hanap buhay. After this commercial, mabalik po kami ang oras 10-11 in the morning, hatod ka sa ito yung mga sponsor and advertisers. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Emmanuel Year, Pera Padala. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtitesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya believe ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya,
Mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care Time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Marian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Tatanggap ng package sa ML Moves by Emily Willier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maaasahan lagi. Emily Willier, tulay ng pamilyang Pilipino. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Kaya ng mga tugang, balik kita sa programa. Ngunyan po, ang ipapadangog ko sa endo, ang pakikipag-ulay ko sa Maygos na City Administrator kan Iriga City. Si City Administrator Attorney Nonoy Wapirina. Uya po. Mga tugang, si City Administrator Attorney Nonoy Wapirina po, makaulay tango niya na pagkaaga as a guest and makuha lamang ang magagayon pong mga kalakawan kan sa tayo mga local officials digdi po sa Syudad Caniriga, dumang po sa parte kan Cebu. Good morning po, City Administrator sa RPNDCK po kita sa programang Bicol Connection. Good morning po and sa inot greetings mo po sa tayo mga parantabay ng work sa mga taga-Iriga. Ay, good morning man po Sir Joey and then sa gabos na parantabay sa pumuso mong programa. Opo. Kumusta po? Ano po ang pwede tang
Cebu na nahihiling tang mayo digdi yung kanyan sa tuya pong syudad. Ang saro sa pinaka maray na programa, ito pong treatment and rehabilitation center ninda sa Cebu. Ang namamayo naman po taga Iriga, si Dr. Hasmin Toriano Peralta. Duman po kasi sa mga gustong programa ni Mayor sa Iriga, itong maglagita ng outpatient na treatment center. Kasi po nanotaran niya na after kang drug war, dakol ang pigdarakop, may mga nagadan, pero bakong long lasting itong effect niya dahil nagbaralik na naman sa bisyo itong mga surrenderita dahil man asikaso. So kay puan talaga ng igwang sarong center na maduman sinda, and then dapat holistic ang approach. Bako sana na magpapariporton sinda kundi tawan sinda ng livelihood. Tangani po na iko sinabig kakabalahan. So sa iling po ninto bagay na ini magiging parang maire-reformata or magkakaigosin na ng pagbabago, ma-change ang sayan ng pagdalagang ang sayan ng pagbuhay. Ay iyo po, nahiling may duman. Actually, mga dating patient naman sa center, mga empleyado na ninda. May mga nag-tao nga nining testimony and ako nga ni na-touch man. Kasi dati akong piskal. Ang paghiling ko dati kay ito kan mga akusado involved sa drugs. Paghiling ko guilty, dapat i-penalize, dapat prisuhon. Pero in the long run, dahil mo na bago sa tao. O ngunyan nahiling ko naman sa center na ang drugs, ang problema sa drugs, bako yan na yung problema lang sa bakong dahil pagtatusin ng kriminal, kundi iyan sa wrong sickness na pwedeng mabulong. And may nagbarayli nga ni duman ng mga kababaihan na natouch nga niya ako, tapos iba niya ako mga kaedad kang aki ko. Medyo na mumundo man ako. Pero naugma ako, tanahiling ko sindang nagbago. And then ang importante man sa nakaya tawan sinda ning gigibuh ninda after na matreat sinda na magluwas naman sa center. Okay. Kadak lang kaya kang na-involve sa drugs pagkatapos na ma-serve yung sentence, maluwas, dahil na makakatrabaho, tainot sa requirements, police clearance sa NBI clearance. Tama po. So, mabalik na naman sa dating bisyo, taday man sinda na i-integrate sa society, reintegration, mayo kaya, marakayan. Kaya, magiging itong programa naman, kinuami gabos itong mga papeles ninda, and then may nag-lecture sa Moya about ang best practices ninda. Magayon ni adapter sa Iriga. Iyo po. Ano po ang garo na hiling nindong bagay na medyo difficile para ma-adaptartaan na drug rehabilitation center na ining nahiling nindo po sa Cebu na pwede tamang pala na i-implement or gibuhon sa siyudad? Ang pinaka-difficile po dyan, primero, siyempre ang funding. Okay. Siyempre sa ditman ang fund tadi sa Iriga. Pero nahiling mi duman na bako kaulangan ang lack of funding. Dadakol ang private na mga NGOs ang nagtatabang duman. Basta lang mapahiling ninda na ang programa successful, nakakatabang, mahinggan nyo ang mga private sectors, mga NGOs na magtabang. Okay po. So, sana po mangyari man po ini sa sa term ni Mayor Rick Siliba asin sa tabang po nindo. Aside po kayo sa Drug Rehabilitation Center na napakagayon sa Cebu, may mga nahiling pa po ba mo na pwede tang i-adaptar about sa kung halimbawa sa pagtatar ni mga turista na nabarita mi po kayan Cebu number 1 na sa tourist arrivals, tourist destination and tourist spots. About po sa City Hall, kita po bagayaon man sa City Hall, nakapasyar man po kamo duman? Yes po. Ang pagduman mi po is upon the invitation ng duwang tao. Opo. Si Dr. Peralta and then si Mayor Rama.
Okay, the mayor kang Cebu. And then, in-invite kami City Hall. And then, so iba, nag-benchmarking sa opisina kang planning and then sa tourism. And then, nahiling ko duman talaga, duman sa City Hall. Talagang nakadesign, pati ang building ninda nakadesign para ma-welcome, ma-feel kang turista, local or foreign man, na-welcome sinda duman sa syudad ninda. Paglawag mo pa sana, mahiling mo duman itong may masabat na tulos, kung ano ang mga kaipuhan, and tatawang kaning tour guide. And ang tour guide na yan, well-trained yan, aram na ninda ang pasunod-sunod kung anong mga lugar ang dudumanan. And then ang mga ihapot mo, sisimbang mo ninda, kung anong gusto mong hotel duman. Magayon, well-trained ang mga tour guide ninda, pinoprovide kang Cebu City. And kay ba si Sir Louis Taduran and nagkaigwa na sindang initial talk ang head dumanggang tourism. Magayon adaptaron aram mo po sa Cebu nga ni itong tinuro sa Muya duman nagagad kami kung saan pwedeng magkakan. Harayo ng restaurant on top of the mountain. Sabi nga ni Mayor, igwa mangyagitang mountain. Kaya sa dagita ginigibo ini. Dakulong Pantores duman, may mga very notable ang dakulang foreigner. Suppose sabihin po, may mga mountain man duman. Ang Iriga may mountain. May mga mountain climbers pa na nag-asara ka sa bukid. Iyo po, pero ang pinaka duman magayon itong mga restaurant na overlooking the city. Na pwede man gibuhon digdi sa tuya. Ita nga riga dayuhon naman kita po. Iyo po. Arayon itong restaurant na ito pero surprisingly nag-aaralat ang tao para makalaog. Grabe talaga. Ang kaipuan man sa kaya digdi is infrastructure, and then pag may infrastructure ka na, promotion, dapat may promote mo para man kan mga tourist na igwang araw kayan sa sarong lugar. Na halimbawa ang Mount Iriga, igawa ng restaurant na pwedeng dayuhon. Kompleto ng pwedeng menu na pwede nindong orderon. And then, ang magayon sa Cebu, aram mo, pigpo-promote ninda itong food ninda, itong may food tourism din. Okay. Pigpo-promote ninda ang food ninda. Pag madyan ka sa restaurant, isa-suggest sa'yo mo na arog po kayo ng kakano nindo. Parang special thing, yes, arog sa tuya, tinuktok. Iyo po. Pero ang mahiling mo naman is itong tinuktok or Bicol Express, piglalaga ninda ning pigmo-modify ninda, pig-ano ninda na nganing mag-suit naman sa kung ano ang gusto ka mga turista. Yun. Na magayon man ang pati presentation magayon. Arog po palang kang gulay na katnga. Pero pala niya na magiging presentabling maray sa customer. Iyo po. So yan pong bagay na yan, pwedeng adaptaron pala kay ko kita kaning magayon na restaurant na pwedeng dayon sa Mount Iriga. Iyo po. Ang man sa nakayan is suporta kang LGU sa igwang private ang private sector man magka-interest na mag-invest diyan. Iyo po. Maging ang Department of Tourism siguro po, pwede man na magtabang ganyan sa to. Iyo po. And hiling may opportunity, ngunyan mga matinag ba? Po. And then siguro may madirigdi man na mga local o kung dawa foreign tourist. Doon po, anong opportunity mo niya na ano pong sineselebrate na festival? Duman po, Sinulog Festival. Sinulog Festival. So ano po ang pwede tang madaptar? Paano ninda ito pinag-celebrate? Ano man po ang pwede tang i-adaptar na matinagpa-festival? Grabe ang promotion po ninda. Mahiling mo naman, lambang restaurant, lambang hotel, parehas ang tigtutugtog, ang soundtrack. Itong kang Sinulog. Parehas. Talagang nagpo-cooperate ang mga tao. And then, maski ang mga baile, parehas. Talagang nahiling mo, nagpo-cooperate duman. And then, grabe ang promotion ninda. Although, compared sa Cebu, salit lang ang budget. For the sinabi sa Muya duman ni Councilor Ontiveros, itong basketball player, na for the Sinulog Festival alone, ang budget nila 50 million. Dito po yung kaya. Pero itong dahil sa limited ang budget, sisiguruhon ta na itong budget, magamit na tama, and then duman sa magkaigwang effect lalo na sa ekonomiya. Ay po. Aside kaning bench marking na ginipo po ninto,
May ano pa po kita, may additional pa kitang pwedeng i-report sa to yung mga irigenyo. Yes po. Igwa duman yung yung regional director duman, si General Biares. Taga na po ako kayo. Yes, so in-invite man niya si Mayor duman sa opisina niya. And pag-explain sa muya duman itong pag-implement ng program, itong Oplan Sinagtala. Yan pala po, duman ko sa laraman, na nagpuun pala yan sa Camarines Sur during the time na siya na ang PD. PDO, naging professor dito. And ngunyan, pag-replicate kan duman, and then ikaw na mga interesadong region na implement itong Uplan Sinagtala. Ano po ang pinakang objektibo daw kayo? Ang objective ginawan is i-eradicate ang krimen, pero at the same time, tawaning solusyon, bakulang itong crime eradication, prevention. Crime prevention. Oplan Sinagtala. Oplan Sinagtala. So sikat po pala ng taga Camarines Sur doon. Ayun po. I imagine. Regional Director. General Biares. Opo. In-explain niya yan sa Muya. And then, gari tuluna or tulunang region ang gustong mag-arong ka itong programa nito. So, magayon ito na ipagpadagos digdi sa Iriga. Iyo po. Para makamtantaman ang tunay na kaayusan asin pasiorden sa syudad. Yes po, yes. Lalo nang recently may na-hold up sa may party ka Santiago, ginadaan. So, sana po ma-implement ang maraining uplan na Kaya po yun. Sinagtala. So, yung lang po yan, Tapi, Attorney Wapi, siguro dumampo sa mga naggangalas kung ini yung kasudma, mayong regular session. Siguro importante man po pala ng presensya kan sa to yung members, ibang members kan sa ganyan na makapag benchmarking, makaibata nga rin ma-adaptar ta po itong mga bagay na maray sa ibatang lugar na mas lalo pong ma-improve asin mag-asinso po lalo mag-aribaan sa tuyong syudad. Iyo po, importante sinda, inot na inot, sa pagbagal pa sa nagangdaga, nalalagang gaya, kaya po ning authority, kaya po ning resolution, authorizing the mayor to purchase the lot. Ano po, kaya po talaga ning ordinansa para dyan sa programang yan. Opo. So, kaya po, importante talaga sinda. Yes, okay. Diyos mabalos po, and more power, ha? Ayun po, salamat. Salamat po, salamat. Mga tukang si City Administrator Attorney Wapirina po kan Syudad kan Iriga an sa tuya pong naging saro sa guest sa laukan programang Bicol Connection. Daong ta po an marahay na mga resulta kan sa ina pong pagbiyahe masiring duman sa parte kan Cebu City. Importante man po pala na maray, ang presensya kan mga members na kaibanan ninda duman, kan sanggunian na panglungsod, kung kaya po dahil nagkaigwa ng regular session kasudma. Tainot na inot, plano man po da ni Mayor Rex Oliva na magbugtak sa Iriga kahit itong inaapod na outpatient rehabilitation center na napakagayon po da pala, napakahiwas. Kan rehabilitation center sa Cebu na ang nagmamaniyar po irigin niya, kababayan ta, si Dr. Asmin Turiano Peralta. Kaya congrats po. Sa kanatats dasin data may mga hubin pang mga kababaihan, nagbarayli, may nagtaoning mga testimony na nagpaluwa na kampanon nga Joey, ako nga naging piskal. Paghiling ko ngayon sa mga adik, sa mga inbulto sa droga, sa mga kriminal, kumbaga sa mga dapat na ipinalize. Pero after that, pag nagluwas, maana naman, kaya ba nabalik sa bisyo dahil mayong kumbaga sa dahil ka makasalamuha sa public, tapos mayo pang suporta nin livelihood program. Kaya digdi, kung magkaigwa man agad kita ng rehabilitation center, dako lang bagay na makatabang po na mapabagota ang pagdalagang kambuhay
magkaigwan ng reforma na igwang pagkasibutan ang mga naimbultong ini. Tapos total change sa ika nga na mag-asinso sa indang pagbuhay. Pandawaan benchmarking na ginibukan sa itong mga local official sa panginginot ni Mayor Rex Oliva and City Administrator Attorney Wapi Rina and about sa tourism and planning. Sa dumampo ang Sinulog Festival, laros 50 million pala ang budget kaniya. Kita mati nagpa-festival man, pero di tamang kayaan araw kayong kadakulang Pero ang promotion number 1 pala. Saka ang kooperasyon kan mga namamanawan. Kita digdi ang tinagba-festival tayo, babalik man itong bull cart. Tapos mga ati-atiyan, di ba may mga nagbabayli kayo na mga kababayan tang ito? Ning itong may bayli baga kan tinagba-festival. Baka ibalik pa ninda yan sa siyudad kan Iriga. Saka ang promotion. Number 1 duman ang City Hall kan Cebu. Igwang tourist guide well-trained. And ituturtulos ka mo. Pag may kaputan, sisimbagong ka mo ning maray. Ang tukdo, kung mahanap ka mo ning maray na kakanan, pinakatuktok na bukid duman, igwa pong maurag na restaurant, kompletong pagkakan. Asin pigi-introducer, asin pinopromote ang sa dirinindang putahe. Kita digdi, Bicol Express, o igwa kitang tinuktok, gulay na katnga. O, ang problema lang ang infrastructure or struktura na pwede tamang gibuhon dyan sa partikan Mount Iriga na magkaigwa kita nin restaurant. Di ba? Na pwedeng dayuhon nin mga turista asin kan sa tuwing mga kababayan. Kwarta lang po ang mayo. Yan lang po. Pero dakol na mga NGU man daan nagsusuporta sa mga rehabilitation center. Lote. Kaya puan pala ng mga membros duman, kan sanggunian, enot na enot, ang pag-purchase, pag-loan, firming authorizing mayor yan, firming may resolution authorizing the local chief executive, honorable mayor, to enter into a contract or to loan or kung ano-anong paano kita makadisponil na panggastos para sa planong outpatient rehabilitation center as in po restaurant na pwede tang ibugtak dyan sa Mount Iriga. Aba, masikat kita digdi. Magiging landmark pati kayo dyan or baka maging popular kita kaya na pwede kitang dayuhon. So, additional revenue collection, additional income sa pag-circular po ng kwarta sa siyudad kan Iriga. Aba, magayon po, di ba? Saka ining uplan sinagtala ni Regional Director Biares. Ini pa lang si General Biares, kanaging PD sa Camarines Sur, digdi yan nagpo na pinag-iinteresa naman kan man ibang reyon sa nasyon kan pilang Pilipinas. Para po sa crime prevention and siyempre makamtanta ang tunay na kaayusan asin pas i-orden sa satuya pong mga lugar. So, ano ko lang pala, nalingawang ko kay City Administrator Attorney Wapi, nadagdagan ang doktor sa City Health kan siyudad kan Iriga, takasudma. Until now, siguro na naman doktor pang nag-aabot dyan po sa opisina kang City Health. May mga kababayan kita, hali pa sa Ubaliw, sa Barrio, sa bukid na barangay. Mga pasyenteng nagdudulok po sa Office of the City Health para magpa-check up, asin maghagad ng resita, asin libreng bulong. Pero hain ka, doktor. Sana, attorney, kung may suggesta sa sanggunian, dagdagan po ang na oral daw dapat at least 5. 5 doktor na oral daw, at least yaon ang doktor. Tamay mga kababayan kitang nagagastusan man po, hali pa sa rarayong barangay, nabubuyo dyan sa City Health. Por medyo mayo man palang doktor. Hain ka mo mga doktor. Saka, suggestion ko lang po, kung ma-hire daw kita ng doktor na i-assign sa City Health, taga-Iriga na, dahil nakita kan mga taga-rayong lugar na permiman sa nang uda.
Pakiulay, tama siya na po yan. Nakawawa naman pati kan mga pasyenteng nabubuyo eh. O magbalik ngayon ka mo sa aga, may nag-amay na naman daangon yan dyan, alas 8 pa lang, hanggang kasubagong naghali ako sa City Hall. Inapitan ko ang City Hall, mapad ang doktor. Ay ano na tayo, Diyos ko. Mga doktor, where you? Where are you? Badly needed ang serbisyo nindo. Ay ano namang kita eh. O kaya ang suggestion ko, baka madangog. Kan local officials ta, dagdagan ang doktor dyan sa City Health. Na ang mga pasyentitang nagahali pa sa arayong barangay, nagagastos man yan, pamasahe, pagkaon, makalibring konsultasyon, makalibring bulong. Di ba? Tapos, daki doktor. Ano na tayo, Diyos ko. Absent ka mo. Iliyon ko daw ang payroll nindo dyan. Pag mayo sa na kamong absent dyan ng mga doktor kamo, ta, nya. Dahil kamo naglawag, taas kumplito ang bayad sa inyo, hindi pwede yan. Ano man yan si Joey, stricto naman yan. Dahil, dapat po, kung mayo ang saro, dapat igwang karibay. Kaya dagdagan ta po ang doktor na madidistino sa City Health kan Siyudad kan Iriga para abilable pirme na mayong pasyente na madulok na dahil po ma-check upan asin dahil maresitahan dahil mataan po nin libreng bulong. Mahanap po lang po kami pagkatapos mabalik sa programa. Ang oras mga tugang alas 10:41 hatod ini kan sa to yung sponsor ni Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor kan Nabuwa, Camarines Sur. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtitesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya believe ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents. Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. O galing maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest. News you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Mga tugang, balik ito sa tuya pong programa, 14 minutes more before 11 o'clock in the morning. Sa mga Facebook viewers na palang padi, dahil ko pa lamang na na babati. Batong ko na. Maray na ramrag po, happy viewing sa ngamin na mga Facebook live viewers mi, mga nakaantabay sa mga transistor ready. Good morning. Sana po, yaong kamo sa maray na kamugtakan, harayo sa kagutuman, harayo sa problema, sa stress. Harayo sa anong pa man ang mga tukso. Okay, kay hermanang Monica Periki, always watching. Good morning, sister. And kay hermanang Melanie Mendoza of Limassol, Cyprus. Oy, get well soon, bossing Dirk. Naka-off-palan ang sa kong wifi, kaya palan dahil ko na-view. Non ko daw na narig ma-view ko naan sa tuyang Facebook live. Hoy, ang mga presyo kan sibuyas, mga tugang. Ano man ni yung ginibo man kaning diing ini, garo may kapabayaan man ning diing ini, Department of Agriculture. Uli ko kanang sekretary dyan, si Presidente pa di. Pading, O Mr. President, ano nang nangyari ka ni? Nagkakaralapa na lang ngayang ang sibuyas duman, baratong binabakal sa parte kang Mindoro. Tapos, ang nangyayari, sa mga merkado taligdi sa Bicol Region, kamahal. Nagabot nga niyan sa 600 plus. Tapos nagpaparaiisip ang government na import ng sibuyas. Samantalang gulpi man palang sibuyas kita sa Pilipinas pa di. Na binabakal barato. Ay ano naman yung mga taga-diing ini.
Kasaro pa, ano nangyari? Uli ko kanina, sekretary ta kanina, presidente ta mismo pa di. Mr. President, what happened? Nag-iiribi na po baga ang mga Pilipino sa presyo kang sibulyas na pula. Maski gayon din ng puti na sibulyas, kamahal pa. Na yan ang masiram na sibulyas ang puti pa di sa beef steak na paborito ta, di ba? Ay, get well soon ha, kay Mr. Drake. May tubig pala ang sa iyang lungs. Ano? Sabagay, curable naman yan. Isisigo po lang yan. Kung derogado man si sister ko kanina, pabalik-balik sa ospital. Sa pag-asikaso kay Busing, Mr. Drake. Get well soon, sir, ha? Ay, belated happy birthday kay batchmate Jess Asinse, ka Naga City. May you have many more birthdays to come. Saka ining mga dayuhan na ini ensaro pa sa nakauyam na nagkokontrol po kan presyo kan sa tuyang sibulya sa nasyon kan Pilipinas. Yan, posible yan na kung mga dayuhan na nagkontrol o nagdidikta sa desisyon kang gobyerno para sa industriya ng sibulyas as in iba pang agricultural product. Tapos ang mga solusyon kang gobyerno import kay import. Igwa na kitang singkit na mga sibubog, kaya import kan mga sira sa dagat, di ba? Kung ano-ano pang klase ng sira na ini-import. Pag bulakog na mata, na sibubog, haliin sa dagat kang Pilipinas. Pero pag singkit na sibubog, haliin sa nasyong kansya ng sibubog na yun eh. Pero mas masirang pamanggararay ang lasa kan Pinoy. Ay, kan Pinoy. Kan sibubog nahali sa Pilipinas. Di ba, pare? Kisa sa lasa kan na sibubog gali sa China. Oy, si Sir Montano, maray na aga po, sabi niya. Good morning man, sir. Si Elmer Asuri, sabi niya, maray na aga man tabi. Pa-shout out man tabi sa pinsang ko dito sa PNU. Anong PNU? Kay Alfred Pais at kay Carlito Regala at Jopert Manakmul. Salamat po. Sige po, good morning na lang sa endo dyan. Kiriman si Tonet Baldos, sabi niya, hi, good day. Yes, ma'am. Thank you so much. Same to you. Si Sonia Pontanari, sabi niya, good morning, Sergio. Nakaantabay po. Thank you so much po. And si Tonet Baldos also watching. Thank you so much. Stay safe and healthy po kamo. And advance happy panguntuhan na sana. Happy lunchtime. Ini po ang pagduda ni Senate Minority Leader Coco Pimentel. Huli sa gabos subuot na desisyon asin patakaran ngunyan, pang-agrabyado asin panggigipit sa mga parauma farmers sa Pilipinas. Nadagdagan pa mang kaning problema kan mga tanom taning paroy dahil kaning rice tarification. Slow man na ini. Na ipinasar ni Cynthia Villar, nagparababa na sa ng presyo kan palay. Ikawawa mananggad talaga, no? Tapos ang resulta, magpara-import na naman ng mga bagas, hali sa iba-ibang nasyon, ay pangyayaring eksperto kanan mga Pinoy. Iyaw na lago na nag-i-import, ay inda tayo, Diyos ko. Tanilingkan na ining ni Coco Pimentel. Mayong Pilipinong magipit o manggigipit sa kapwa Pilipino, di ba? Kaya baka nga igwa dyan na mga foreigner, foreigner o dayuhan na iyo po ang nanggigipit kan asin nagkokontrol kan presyo kan sibuyas sa nasyon kan Pilipinas, kaya kita nagguruluwa
Maggiris ka ng sibulyas, paluluwaong ka. Magbakal kang kinilong sibulyas ngunyan, maluwa ka sa presyo. Ay, ano na tayo, Diyos ko? Ano na tayo? Mr. President, sir, I love you. Pero di ba ikaw yung sekretary ng DA? Ano bang nangyayari sa DA ngayon? Itong mga alipurista dyan, mga sinisilduhan kang gobyerno ng mga opisyal kang Department of Agriculture. Wala ba kayong mga matatay nga? Wala ba kayong mga paa para pasyalan ang mga market natin ang mamahal ng presyo ng sibuyas ngayon? Ano pa, nagluluto kita, bako ng sibuyas ang gamit kundi ang gamit tanglad na sana. Pero maraming palang sa tanglad pa di. Kundi ang sibuyas pa di, may mga mister, nagtukdo sa kuya kayan pa di. Joey, ano po niya ako yan pa di? Kadakol nga yung sibuyas sa arong, magkakan nga kitang hilaw ng sibuyas. Eh, ano naman niya, ata nga purbaran mo, di ako pa di. Palibasa, kunisyos man ako kaya. Ano kapit yan, itong garo, kuryos? Itong garo gusto ko man talagang sabayan siya, kan hilig niyang magparakaon ng hilaw na sibuyas. Tanakalim ako kayan pa ding sibuyas na hilaw. May epekto pala niyan sa hawak ng lalaki. Nag-irinit sa hawak ko pa di. Sabay karigos. Ano? Ano niya kung ginibo mo sa hawak ko, ta nag-iirinit. Kaya ning sibuyas na pigpakaon mo ka na ko. Pastidyo ka pa di. Ako niya kung makarigos. Ano nga? Imay nito niya ako sa hawak ang sibuyas. Sa kaiba pa di. Ano, ang hawak mo garo nag-triple ang kusog. Yan. Yan pa lang, kung makan kita mga tugang na hilaw na sibuyas, lalo na ang mga mister, ngangalasan kita kan mga agumta. Pambihira nga yan ang kusog mo. Dati, ang kusog mo, kanding ang kusog sana. Garo nga ala kanding sana ang kusog mo. Ngunyan nga, sobra pa sa pagkakusog kang kabayo. Ang sipa mo, ngunyan. Grabe pala niyan pa di. Daog pala ng sili. Kan hilaw na sibuyas na pagparakaon kan mga mister. Pero abo na kato makutro, kamainit sa hawak, nagkarigos ako alanganin na oras. Mga tugang, ako inabot naman in oras sa pamamaaram. Loy-loy ng ibababataan sa tong kortena sa pang-Miyerkules na edisyon kan programang Bicol Connection. Sa ngarang kan mga naging mayor na bisita kan sa tong programa, nakaulay ta po si Honorable Councilor Manuel Oxiano Luzon. An Alabi Alonso, pinakamagayon, top-notcher councilor ka na buwa. Nadakol kitang nako ang information sa iyo. Salamat ko na siya. Ang sponsor tamang po na taga Nabuwa, si Municipal Councilor Robin Biaris III. Saro man po yun sa Guapito, Mahigos na konsyal, kan nasanggunan bayang ka Nabuwa. Thank you so much. Siri man po ang Mahigos, Guapito na City Administrator, kan Siyudad kan Iriga, the working City Administrator ini. Si Attorney Nonoy Wapirina, in short, Attorney Wapi. Yan, bistado siya sa apod na Attorney Wapi. Diyan po sa City Hall. Na saro sa nakaulay ta. Asin bisita, asin newsmaker sa laog kan sa itong program. Ini po si Joey Lim sa lado kan technical. Ang sa kong idol digdi, kataid ko si Engineer Charlie Binaobra. Sa information, Aldrin Orlanda sa opisina. Ang sigisa na ang sexy. Sigisa na ang gayon. Si Ma'am Kayla Ligasyon. Ang sa mong apa. Sa transmitter site, Engineer Felix Lagrimas. Ang sa itong maskuladong PSG duman, si Antonio Tony Matic Saison. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Stand by.